Neb nrog peb los poob yuav li hos xwb los. Xa nyaj qhov no txawm mus ntxiv hauv. Nej paub. Yog li ntawd ne koj teb tsis tau tab sis koj niam koj txiv los tias nyob li kws lub no, cov no nkawd hais li ntawd ne, es koj lub siab xav li cas? Yog tias tus ntxhais koj yeej nyiam tsis pab ces koj tseem hais tham kiag rau ib yam niam txiv tseem thaum tej thaum tsis tau no thiab. Es wb mam ntxiv rau koj. Koj hais tias yeej yuav tiag los koj tias yuav tiag tiag xwb. Tseeb li rau koj. Yog lawv tias kuv yeej tsis tau xav yuav tab sis yog niag txiv ntxawm thiab niag txiv dab laug no yuam kuv yuav xwb no los koj tseem hais tham, wb yog tua ib Koj hais ib nyuag nrov zog, txiv, kom tais vov hais lus ib nyuag nrov zog, hais ib qho video. Yog tias koj tias ob niag hlob thiab niag dab laug no khoo kuv xwb kuv tsis nyiam no los koj hais tib lo no xwb ces peb mam txiav txim kiag. Nyiam tiag tiag. Ua tiag mas, tiag. Yog hnub qab nram hnub ntsis tshav yuj ntaus ntaus tuaj txog peb ne, mej koom tsav ne, koj hais tias koj tsis nyiam koj lam muaj tus niam tus txiv khoo koj xwb no koj yuav hais cas? Hais li. Tsis qhov lus thiab tsis muaj ces kawg lus na. Ua yog nws quab yuam koj yuav thiab los yog peb yuav tau siab koj ua neej tiag los koj teb kuv ua neej, koj tias kuv tsis kam ces kuv cab cab kuv lam mus xwb, koj tias yaj thiab koj twb los nrog peb nyob tau ib ntus no li, mus hlub koj, tsis hlub koj los koj tias tias tsis hlub koj ces koj yuav tsis tau los koj tham. Yeej nyob tau yeej tau niam txiv mus los koj tseem tham, teb li no peb cov tub txiv. Ua li na, hais tshaj muab tso pov tseg thiab, tseem tias siab thiab txhob xav txoj twg thiab li ntawd na. Cua, tus cua ne, sam ntxhais ces wb ces li no xwb, tau siab zog los niab tus cua txhob xav li cas, ho txawm tias nug tsis txog los niab txhob nug li thiab li no na. Comment hov, zoo. Peb khoom me ntsis. Ntsa lub qhov tsev na. Li no tau. Luag luag rau ntawm ntsia lub no thiab. Tag kis neeg kis ces khab ua tim thaib tas ub. Ces no yog muaj phooj ywg hais muab. Koj ces koj tag kis yog muaj txiv nyab koj loo pem tias lais xwb kiag no xwb yeej pom na muaj txiv nyab. Tag kis tej zaum sawv daws pom txhua tus. Ces muaj txiv nyab ces lais xwb kiag ces lawv saib pom, lawv saib tso nws ces lawv lais xwb li koj tsis kam nkaus tsis nyiaj los koj tso tus ntawd los ces lawv yuav tus qub na, yuav tus qub tas. Tus loj dua. Qhov ntag tab sis hlub thiab. Tej nyuag sib nraus txhob muab tso rau tus loj thiab sab thiab. Qhov no yog nyob nram lub qhov rooj ci ci na, pom tsis zoo na. Tij nyob hnub no tus muam ho mus ua lwm yuav txiv lawm, nws ho tau tuaj txog Pam Khuj no peb ho wb ho cawv zoo thiab na. Wb ho cawv ua ke na, sawv daws cov phooj ywg nrog wb haus na. Haus wb tsa fwj tab sis wb tsis haus lub fwj, wb haus cov npias xwb na. Nrog peb sawv daws haus na. Qhov no na, peb Hmoob txoj kev txoj cai noj ib rooj tshoob ces yog noj mov, noj mov txog los yog noj mov txug, mov xab yem txhua leej txhua tug na, yeej tsis zam ib leeg li na. Ib yam tias cov qhua tuaj sab nraud tuaj los tshaib tshaib plab thiab ces peb yuav muab rau noj, yog tias muab rau lawv noj xwb, puab noj xwb no ces yuav tsis zoo nkauj, tsis zoo saib na yom, yus noj puab tsis zoo saib na, ces yuav faib txhua leej noj li na. Cov niam cov txiv nyob rau sab huv tsev los yeej noj li, ho peb cov qhua tuaj sab nraud tuaj los yeej noj li na.